Jaloma dihita saluhutna. Pangulane Huria, Gemi Jemaat Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton Moleate tu sudah hita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap hita toktong di berbahasa Indonesia pukul 8, di berbahasa Batak pukul 10 sadawib. Tuhata mengani hita Moleate. Jemaat ni tuhata tabukama parminggota rimah hita jongjong. Taende honma Yesus sai ingani. Bataku jadi hodo pujioku, ale de bataku sai hodo patimbuloku. Mandok muliate mahamu di Jahoba, ai pardengkan basa do ibana, ai rodi saleleng-leleng nado asini rohanai. Mar hite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anakna Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi perbadian atau mau palangi dohot tanoon. Sai di pasarhon madamena tuton di tabe. Amin. Marinde hitamuses yang nendeta nomor 30.
Rap mandok mahita di tangiang panindangion. Ale amanami na di banua ginjang, nama no pahami sian holong miroham, nama ngaramoti hami marhite-hite holong mi, jalan apa tahun hami di bagasan holong miroham, mardongan haserepon niroha, upar hatopot hami dona sohu holongi hami ho, sian nasa roha, tondi pikiran dohot gogonami, jala dongani pedang hu haulangi hami, songon pakalong ini Kristus di hami, namian dongulum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomoni roham, ipe sesama nasa dosa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panonggunogon ni tondim mahami, disude ulaon nanai ngulon nami tujuloanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamulionmu namian di bagasan panapeonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ohom mahita martangyang di bagasan rohatabe. Partano batawan natugudo guarni Jahoba, marhaporu santu sido partigori, gabe timbul do. Amen. Rap mandok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua ginjang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malamoni roham di bonotongaon, songon na di banua ginjang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, aihodo na puna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon rodi saleleng nilelengna. Amin. Responsoria dihita sadarion imasian pesalmen bindu 150 ayat sada sahat tu ayat onom. Pesalmen 150 ayat sada sahat tu ayat onom. Tajahamanon marsoring-soring dia ayat onom anon rap mahita manjaha, rim mahita jongjong. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadion nai,
Puji hamuma ibana di hajang-hajang ni hagogon nai. Puji hamuma ibana ala hagogona, akana sumurungi, puji hamuma ibana, hombatu hinagodang ni hatimbulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune, puji hamuma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sajak dohot panotoran namar liat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi dohot hulila. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora, puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sude namar hosa ikon mamuji Jehovah, haleluya, sangap madi ama. Sangap madi mandok mahita lapta hatindakon mahata haporsiotai au porsea diribata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak diribata Jehovah na sasadai imana ditubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sahabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpaja lo ibana di haupon narsilang jala ditanom dungi mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laun dulu di siamu ni di bata Jehovah amanai pargogo na soho terusani di sima ibana paima mulat sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au persea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panialak Kristen akan nabadia dohot yasan di dosa dohot dihatain namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin pundul mahamu tabege makor sian pewemi.
Epistel dihita sadarion nagabe patujolo ni jamita lima sian pangukapon sada ayat 4 sahat tu ayat 8. Tongonon mahatani bata. Au surat ni si Yohanes mandapoto napitu huria na di Asia. Asini rohama dihamu dohot dame sian ibana na mangului. Naong mangulu hian jalana naing ro. Nang sian napitu tondi na diadopan ni habangsana. Nang sian Yesus Kristus sitindangi haposani. Na parjolo tubuh sian aka nong mate, si gonggom aka raja di tanoon. Ibana do makaholongi hita, jala di palua hita sian dosata marhite-hite mudarna. Jadi hondo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai. Di ibana mahasangapon dohot hagogo onro di saleleng lelengna. Amin. Idama naroma ibana di bagasan ombun. Idaoni nasa mata do ibana. Nang akanong manulang ibana. Gabe manganggukhi be masaluhut bangso di tanoon. Mida ibana. Ima tutu. Amin. Audo bonana jala ujungna nina Tuhan dibata. Debata nuain, debata naong adong hian na naing roy si gonggom saluhut na. Martua ma aka naong bege hatani debata jala naong peopsa. Amin. Tapasahat ma peliata. Atani debata sian pesalmen 56 ayat 8 mandok. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni goarna. Buan hamuma si lehon-lehon dungi masuk mahamu tu bagasan aka alamanna. Amin. Borat mahamu. Tas pasat mapeliata uhut marende hita sian nendeta nomor 10. Songoda
KBGMA Korsian P2MI.
madegema titing namasa di Huriata. Halo? Horas. Pajahahom madihita tikting no masa di Huriata di Bagasan Mingguon. Jalan aneng si pamasal dope di Huriaton. Minggu 24 April 2022, persembahan diberikan oleh jemaat di tempat duduk masing-masing. Petugas mengumpul persembahan datang menjumpai jemaat dan kita mengadakan persembahan ke depan untuk kas gereja. Ibadah sekolah minggu dan remaja 4 kelas diadakan 2 gelombang secara offline di PKMI Sadar Medan, pukul 8 WIB, dohor pukul 10 sada WIB dengan mengikuti protokol kesehatan. Di hari Kamis tanggal 28 April 2022, pertanyaan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Pertanyaan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Rapat Panitia Paskah GMI Kasih Karunia tahun 2022 di Patupa di gereja masuk pukul 10.30 WIB. Akan martugas di acara pertanyaan ini Bui Mata Jaha di Buletin Ta. Di hari Jumat 20 April 2022, sermon LS dohot majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Di hari Sabtu 30 April 2022, pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Akar ruas Nihuria namarulang tahun perkawinan tanggal 24 April sahat pro di tanggal 30 April 2022 adong onom keluarga. Jala akar ruas Nihuria namarulang tahun hari hatu tubuh di tanggal 24 April sahat di tanggal 30 April 2022 adong 20 hal. Kata itu hatta madok Oda 10 ayat 27 biar mida Jehovah mangudut ari-ari ale gepek do akka anggo akka tahun ni parjahat. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, Pasahaton selamat ulang tahun. Gajangna umur muna, kipas jalagok lasmi roha mahamu, hamu toktong, Tuhata Yesus Kristus mah mamasu-masu hamu. Warta renovasi, dana renovasi. Total pemasukan saat tanggal 27 April 2022 godangna ada miliar 240 juta 10.080 rupiah. Total pengeluaran saat tanggal 27 April 2022 godangna 250 juta 570 rupiah. Jadi saldo akhir saat tanggal 27 April 2022 godangna 380 juta 507.000 sadar rupiah. Rincian penerimaan terlampir di buletin keuangan. Nama ragam Pinabotohon tuhita ia pertanyaan sektor Pukau Tama mulai minggu paduahon di bulan Mei 2022. Dalam pertanyaan sektor pertama di Patupa secara offline di masing-masing jabuni ruas. Buima masing-masing komisaris sektor mengaturkan jadwal pertanyaan ini. Jala dipabotohon matu sekretaris gerejata.
menghimbau kepada seluruh jemaat GMI Kasih Karunia supaya memarkir mobil dan sepeda motor di halaman PKMI Sada Medan pada setiap ibadah minggu selama renovasi gereja berjalan. Kawan Satgas COVID-19 GMI Kasih Karunia kepada seluruh jemaat dihimbau kepada Bapak Ibu, Saudara-saudari jemaat GMI Kasih Karunia yang sudah divaksinasi supaya menginstal aplikasi Peduli Lindungi dan meng-scan barcode yang berada di depan pintu masuk gereja atau menunjukkan kartu vaksin kepada petugas yang pada saat masuk dan keluar ibadah gereja. Hormat kami Satgas COVID-19 GMI Kasih Karunia. Andorang Somar Martangiang Hita Maredi Mahita Sian Bukwede nomor 10 onom ayat sada sahat rodi 2. Martangiang Mahita Ali amanami nadi banua gijang madrok mau yate situ tudo hami disudiring dan nibasam kui hami ro ditikyon tu bagas joromon ali Tuhan nang ruas nadohot marminggu di bagasan bagas nabi alahu boto hami Tuhan nunga hehe hosiam hamakean alami i Tuhan amado hami rotu adupanmu mandok mau yate alanunga ditobus ho hami sian pardusaun nami aturan nanian hami ma nagabe tarsilang dihau pinarsilangi alani gudang ni dosa nami alani ali Tuhan ho mama koko pisa luhutna alani asini roham disudi bangso nadong di Portigion ditikyon pe ali Tuhan neng roham itu adupamu ali Tuhan lau mabuan gudang tangiang nanen sepasangaton nami tujulom alai jumolo ma ali Tuhan urasi hami sian parduson nami aisataluk hami mangido tu adupamu mangido hami ali Tuhan di bangso dohot negara nami Republik Indonesia yang tingkat tertinggi Bapak Presiden Joko Widodo dohot Wakil Presiden N. Aruf Amin ang sahat tu jajaran na terendah pe ali Tuhan asabui nasida
mangula di negara namion dohot dinggan jala biar nida Jehovah nasida li Tuhan bisa luhut ulaun nasida asaboy dipakilalahok kami akar rakyat Indonesia on marhite-hite perekonomian na duminggan asaboy kami maria-ria Tuhan mengurus akasudi anak kon nami na lemehonommu Tuhan nang alani ale Tuhan ibotohodo sa lilingon nasihol dorohanami marminggu di bagas joromon siala adong COVID-19 dope sahat tu sadarion alani Tuhan mangido hami tuho asahoma tutu pasidukon COVID-19 sian bangso dohot negara namion nang sian liat kortibiope ale Tuhan asabui hami sonang sohargo ribuan roh mengadop ho di bagas joromon ale Tuhan ruas ni huriam gereja metodis gemi kasih karunia pe mangido hami toho ale Tuhan asaho mamasu-masu sudi ulon ni ruas ni huriami pasu-pasu nasida Tuhan manang di dia pe manang na aha pe ulon na tinukka nasida anggiat boy nasida madok muliate tuho di bagasan ngulu nasida nang dia kan pari anak kon nami pe anak kon nami naso mandapot perkariduan piato Tuhan atudu dalan tu nasida to anak kon nami laho mangalului perkariduan naringgan na sesuai tu bidang nasida masing-masing asaboy nasida marlas ni roha di bagas nasida pe nang dia ka anak kon nami pe naso dapot naso dililitin ador na pe ali Tuhan rodo hami tuho mangido rohot marpos ni roha naolo doho mamasu-masu kay nanami asaboy marhite-hite nasida dapot marianak kon torop sopi gero Tuhan ruas mon nama kasih holhon dagdanak di rumah tangga nabi ya mama Tuhan ina nami engget marhite Tuhan dipasu-pasu ho pari anak ko di nasida jalaboy nasida mari anak ko di anak manang di burke alanit ale Tuhan adong dope si pangiduan nami may anak ko nami naso madangkot rokap dope saat utikyon gudang dotong ruas mon nong mga luluy rokap na nong buy na sila marumah tangga di umur na alani ali Tuhan rodo hami tuadupan multikyon mangido rohot gomos asaho mapatuduhon dorma naburju jalas yoloyho ali Tuhan asabuy na sila masih kaddan jalaboy na sila masih haholongan demi membuka rumah tangga nabi ang ditikyon ti ali Tuhan pasahaton nami do tuadupamu ima uluan ni kuriami gemi wilayah sada wilayah 2 nang di pengembangan pe oro pasahaton nami akama namion ali Tuhan asaboy na sida pararat hatami yalarot rohan nami Tuhan gadi gumudang dope dorma namanadaho alani ulon nasida pasu-pasu sudi nasida Tuhan manang di dia pe nasida maringanan nang dipimpinan jemaat nami di Tikyon imamang pagdita Ji Saragi Ordina nami pagdita RM Burmarpaung waa sekretaris na pagdita C Siahan Ordina nami pagdita Elita Baruta Barat Ton mapiga-piga pagdita nami ali Tuhan kadomo masakap nasida sakap kunadinggan jalaboy sa tahi sa uluan nasida padimod dimon huriami jalahami pe Tuhan sebagai ruas ni huriamon ruas GMI kasih karunia Oktong mahaminian menguloy akahatan na pinasahat ni ama nami lugo bima gamita nas jujud di pasahat Tuhan anggiat marperbuy di bagasan rohan nami marsada-sada nang di program ni
P3MI, P2MI, PWMI nang sekolah minggu pe. Asahaton nami do tua do kamu ali Tuhan, anggiat bui mardalan do dinggan. Lumu bima program ni PWMI, nanaing mabain pesta ulang tahun PWMI di tanggal 10 sia bulan Onom tahun 2022 on. Asa sadar rohanami aka ibu-ibu PWMI GMI kasih karunia on mengalehon rohana membain persiapan sesuai tuaka rencana ini. Ngotami do nadi huriamon Tuhan jala hami pemargingot anong ditaloko hamatian alani ikon bersemangat do hami lumubi mengadopi pembangunan renovasi ini gereja mon. Gereja GMI kasih karunia on ali Tuhan. Burang dona terlibat di panitia renovasion. Alai mangido hami Tuhan tuktuki rohanami saluhutna. Anggiat boy hami mangula do dengan jala boy hami membuat akan naboy si buaton nami naboy manupahi tuhuriaon. Asa boy ditikina selesai pembangunan renovasi gedung gereja GMI kasih karunia on oleh Tuhan. Jala boy hami dohot disi har minggu songon nasional jala las rohanami ala nungaboy hami marpungurap di kuriami. Tuktuki marohanami saluhut na Tuhan masaresada. Anggiat boy tarlehon hami rohanami. Tarlehon hami naboy sileonon nami. Lau tupak konon nami tu bagas joromi. Bagasan las ni roha. Ya karwasmu namar sangit piali Tuhan. Pingot hami do nasida napiak di Bodoman. Manang napiak di rumah sakit piali Tuhan. Mangido hami tu adu pamu. Ja mama parsahiton nasidei. Nagali satikyon. Jala ubat na pinangan na piali Tuhan. Boy markoron aka hamamalum ni sahib don aka si panganon manang sinumon pe. Nang dia ka asa boy hami marpungu di bagas joromi mamuji dohot pasangap pokok. Nang dia kana tua-tua nami nong lansia lanjut usia nang usinda piali Tuhan. Usia lanjut usia indah. Kupoto hami do Tuhan. Nong dilehon hoga jang nyumur di nasida. Macelas rohanami Boy nasida rap dohot tami mar minggu di son manang nasian jabu nape, cia bagas nape. Alani ale Tuhan di kiope mangido hami tuho. Asa homa ma mereng nasida sian liat nadau lehon tu nasida pos ni roha Tuhan. Asa boy nasida boy mar pos ni roha tuho sambing dang tuna asing. Jalelehot tok tu keluarga na mengurus rohana sabar mengurus na tua-tuana alana asa boy na sida boy mengurus na tua-tuai do dinggan jala boy makorhon tugat jang nyumur muse na tua-tua nami dison peali Tuhan pasaton nami do naksudi aka yanakon nami na sedang marsahit nong pihak di Podoman bertahun-tahun Tuhan homa mamereng nasida maka rikoton jala mamasu-masu sudi ubat nasida asa dapot hama malum ni sahid. Neng bigyon nami ma ali Tuhan hatami na pinasahat ni naposom di hami. Ukap rohanami Tuhan jala pasu-pasu naposom na pasahaton hatami. Asa buy hami mangatusi hatami jala buy ulahonon nami di bagasan ngulu nami. Alani ali Tuhan. Urasi nasa dosa dohot pangalausion nami. Anggiat buy tarjalo hami basa-basa si lehonommu do petu hami. Lani pinuji pinasangap mahwali Tuhan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Raja nami. Amin. Dorang susahat hita tu nama bigi hatan itu hatta arede hita sian buku ede nomor 57 ayat sada sahat ro di ayat tolu
Rap jongjong mahita saluhutna. Padenggan basa siala partikian dan ilehom mutu hami bui hami rotu bagas jorom memuji dohot pasangapon kuarmu marmulia mahu ale debata jala tikyon neng pakyon nami marsaur dohot ho marhite hatam asa jumulu torangi rohanang pikiran nami. Asa mian hatami di ngulu nami, pakyan nami di dalan memuji pasangapon kuarmu. Atong ale Tuhan, pakulingi mahami marhite hatam doho todim, enung ngarade hami manangiosa. Jalan apo sompe di nalau pasahaton perbadiai jala pargugui. Mauliate madihole di bata, marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamu. Shalom madita saluna. Horas. Nang songoni yakar dongan ruas ni debata. Nama muji debata. Marhiti live streaming. Horas madihita saluhutna. Hata ni debata naga beturpuk jamita di minggutta sadarion. Imana tersurat di buku Nabadia sian buku nisi Yohanes Biddu 20 mamuka mai sian ayat 10 sia saha rudi ayat 30 sada songonom maridok hujaha di bagas gorni tuhatta Yesus Kristus. Jadi dungbot ari diari parjulu dung salpu ari sabat dinaung sordak akapitu ni inganan niakka siseani ala ni biar ni rohana sida mida akka jahudi
Roma Yesus jongjong tu tonga-tonga nasida. Jadi di dokma tu nasida. Dame madihamu. Jadi dung didok songoni. Di patuduhom matanganna dohot adorana tu nasida. Gabelasma rohaniak kasisiani. Alanaung diida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus mamadok tu nasida. Dame madihamu. Songon sinuruni amaiyau. Suruokku hamu. Jadi dung didok songoni. Mangobus ma ibana dopak nasida. Uhud ma didok. Jalo hamu ma tod di porbadia. Molo di sesa hamu dosa ni manangise. Naung sesa mai. Molo di pahot hamu dosa ni manangise. Hot doi. Alayang go si Thomas. Sada sian na 12 na margoar liduat. Dang rap dohot nasida dinaroi Yesus. Gabe didog akka donganna si siyamma tu ibana. Nunga widahami Tuhani. Alai dia lusi manasida. Nasotupa porsea au. Molo sohuida di tangan nai bogas nilabangi. Laos di jama jari-jariku bogas nilabangi. Jala ia so di jama tangakku adoranai. Dung salpu waluborngin. Punguma muse akka sisiani disada bagas. Rab dohot si Thomas. Dungi Roma Yesus didok. Dungi Roma Yesus dinasordak akka pitu. Jongjong tu tonga-tonga nasida didokma. Dame madihamu. Dungi didokma tu si Thomas. Buan matuon jari-jarim. Jalaida matangakku. Surdukom matangami. Majama adorakku. Unang ganggu roham. Say porsea maho. Gabenin na si Thomas mangalusi ibana. Tuhakku jala debatakku. Jadi didok Yesus maitu ibana. Ala di dahuau. Ubay nagabe porsea ho. Mertua maakan aposea. Atik pe so diida. Gudang dopeta da akka na asing na pinatupa ni Jesus di jolo ni akka sisianna. Akka na so sinurat di bukuon. Alay bayan na sinurat akkaon. Asa porsea hamu. Jesus do Kristus anak ni debata. Jala asa hamu akka na porsei. Dapotan hanguluan marhite-hite guarna. Ido sahatna. Dia muamanami dan nami nahinahulungan. Ata ni debata naung tajaha jala tapayihut-ihut di bagasan roha do pikiran na. Ima taringot tu Yesus. Naung hehe sian hamatean. Jala napataridaho dirina. Naparjulu tuakka sisianna. Jalan agabe tema di turpuk jamita sadarion Yesus pahot haporseaon niakka sisianna. Tunghehe Tuhan Yesus sianna mate. Nang penung adong piga-piga halak akka sisiani naung mernida. Tuhan Yesus naung hehe. Alay torot do pesian nasida na so porsea naung hehe tuatta Yesus. Jala di bagasan roha biar do penasida. Pataridahon
hadirionna naksongoni patupahon akka prasaoran mabiar mida jolma ima akka hala Jahudi. Jadi torop do penasida di bagasan habut niroha do arsak niroha ala naung di nasida Yesus namate jala dang rabbe nasida dohot Yesus. Jala torop do halak songoni manginang molo perjulu dialak debata akkana hinaholonganna apakahi suami manang istri manang yanakon manang orang tua marsak manang habot rohana haladang pajupang be secara perdagingon di pertibion alai molo hita kajolma takso kala Jahudion mabiar batari dahul dirina tuak kajolma alai molo kahita dung modding amat ta mananginat ta manang orang tua ta godang dohala na mabiar ati ya ada songoni marcerita sada ina dung modding amat tai itu ngabor ngid dibege men arong mebuka yakka si pangano di dapur gabi mabiar main atai lau tu dapur dibege gabi marbagi mabiar gabi martabun jadi babu matulungan ibabu matunakan wahai pergi dua mamu rona budari dibukai dua ka si pangano dibege ala dang dida ala mabiar kan heado na julo tik tidak darak iceritao nakka orang tua ninna mularong namate ninna perjulo ma rotu jebu mangalusi panganon ndang dapok si panganon baru lamen na mana tu sanggar idege masanggaron dang magkuling jalan terakhir lame mana tu waek tu mual dibereng marupana di si dang terida be rupana si sadar memana bahwa naung mate ma cerita ni akajolma alai anggona tarsurati na satod ni jolma naung modding nunga dibayan dibata disada inganan dang be mapar ate manginang di molo ibigihamu piak kasi bigion dumod dinga ke keluarga dang nay mana roi menang mabirhamu amen namanya rupa imana dui ima sibolis jala gudang du halak aerodo tu pernipion ninna musek bernipi dua, lo, irok bapa ikko paturio muna dua kaya anakku ku tabak. Pakai si bolisima rupani amatai, majupangi akaya anak konda. Tapi dong di pature tabako gabe berbedai. Jadi unang ngolo ita tertiba manginang. Alayang go sisiani lang mabiar mida begu mabiar mida jolma. Ala niyaha ala takas do pedi ngo nasida bohatuan Yesus na diparsilak ko ni. Nang penungarong mamereng naung hehet wa Yesus. Totung lon naruhana sida gabe dohot tame dipersilakon. Jadi dia mua manami nanami dinahi nahulungan alani biar ni rohana sida
mengida halak Yahudi. Batu pada sida marpat punguan alai disordak ma akapitu asau nang adong na mabigi, asau nang adong na bereng, asau nang adong na boto na marpungui na sida. Jala ditiki na marpungui kasi siya ni sada siya na sida rang dohot. Imana marguar si Thomas. Ahma didok Yesus dinaro ibana tutonga-tonga na sida. Dame madihamu. Tidak sarupa ya mangenang molotadok salum nitta tua kadongata tak sarupa pakkorhoni. Karena molotadok salum di dia lusi halak salum indah ya sekedar siapa menyapa. Alai mulu paduan di Yesus di son dame madihamu manang salum. Nomor lapatan mai mangaleho pos ni roha. Mangau sudah akar roha ganggu doho roha biar. Tung dibereng nasida Tuhan ini. Bebelas maroha nasida. Padau ma kahabut ni roha. Dala di padau ma ka arsak. Mago maka roha ganggu pos marohana sida naung hehedo Tuhan Yesus. Laos di batu dua Yesus do tanganna nahona labangi. Asau nang diripuna sida bahwa Yesus naroto putu tonga-tonga sida begu. Alai jolma si tutu. Romahamu berek kamu ma tangakku nahona labangi doho adorakku nahona tulangi bereng ma. Unang begang guruhamuna alai pos marohamuna. Labatan na disia manginang patari dahon bahwa mana secara hadirion ro sebagai jolma nang penung hehe jala hadirion nai nunga di pai baru di bata alai totong. Ajol monai dang mago. Hidup baik na Porsea kasih siani. Dung di patari daw Tuhan Yesus tangan na nahona labangi. Doho adorana nahona tulangi. Gabe Porsea manasida. Udut tusi muse diobusi tuat taji sumatod di porbadia tu nasida na bumui. Asa tugu ha porsiaw nasida mago maroha biar. Alay songon na nidok nakaningani sada sisiani dang rap do nasida ima si Thomas. Di babuan nasida may naung rotuan Yesus majupangin nasida. Alayahan madidok si Thomas. Tung naso Porsea duau. Bolo. Suhuida. Imana. Jala. Hubereng adorana nahona tulangi. Jala. Hubereng tanganna nahona labangi. Tak Porsea au. Jadi gudang do halak na marguar sito. Ai molo Porsea itu berita berarti si Thomas doi kan. Tangpe dang guarna si Thomas. Arung luteh na marguar si Thomas si son. Berarti sisian itu Tuhan Yesus di molo si Thomas kan. Jadi dia mu manami nanami nahina holongan. Artinya di pai baru debata marhite to di porbadia ma akasisia namar pungui mago maroha ganggu mago makaroha biar ala naung hehe Tuhan ta Yesus. Namar pungui na sida muse
balubor ngindukon na parjului, dongon na parjolo nak kaning, marpungan na sida, alay di sorda maka pitu. Roma museto Tuhan Yesus tutonga tonga na sida. Jala di dok masongo padohan na 2 hari parjolo nak kaning, dame ma dihamu. Jala di jung tuata Yesus masih Thomas Roma tu sot Thomas. Jama madoraku nahon na tulangi doho tangakku nahon na labangi. Jala unang ganggu berham porsea maho. Alay dak pola di jama si Thomas be. Ala nunga di berengi mana Tuhani. Jala di dokma Tuhakku jala de batakku. Tabatan na di si porsea mau Tuhan naung heo. Alayaman di Tuata Yesus. Ala di dahuau ubain na porsea ho. Mertua maakan na porsea atik pe so di ida. Imahita. Ate amang inang. Mertua mahita porsea tu Yesus nang peso mernida secara daging. Amin. Ngarong teh kita nak pajupang do Tuhan Yesus. Dan ngarong lebih teh sarupa do hita. Alai porsea doau hamu pe porsea iben naro hamu merminggu memuji de bata. Alai dinaroi Tuhan Yesus batari daho dirina lau pahoton ha porseaon ya kasih siani asa unang mabiar benasida patari daho dirina tu jolma asa unang mabiar benasida marbarita nauli nangido idok Apostel Paulus 2 Korin 5 ayat 7. Ay di bagasan ha porseaod do peha ay di bagasan ha porseaod do hamu. Dada do pe di bagasan na marnida. Tapatan na porsea hita tutuan Yesus dan alani na marnida alai alana bigi hatani di bata. Jalaha porseo taido madongani hita mengurupi hita dohot mamasu-masu hita di pardalan ni ngolutta aha penamasa di parngolutta alana taha porseaido dina bakit Tuhan Yesus jala hehe mana jala di batari daho dirina tua kasisianna imana patuguon ha porseotta manangaha penamasa di hita porsedo hita bahwa donganan ni Tuhani hita mulu pe bagasan arsak dohot ilu manang habu ni roha hita marpos ni roha do hita jala marpakirimon na mangulu akka dolmana taholongi nung harap dohot Tuhan Yesus irap pola marsak kita songon na so manada de bata dari ada di Apostel Paulus di Filipi sada ayat 20 sada labado hamatean alai merlabado akan amate di bagasa Tuhan molo soporsea mana nangadong merlaba ido benna di batari daud tata Yesus dirina tuak kasisiani sa porsea jala hot ha porsea neng dang bema biar nasida. Jadi doa manginang manangape na masa di parngulot taon ng pula mabiar beta alanar donganan ni Tuhan ido hita. Ido jajina. Muluadong pe nasusang, muluadong pe namarsak, muluadong pe roak kabangujunan. Songon ni Apostel Paulus di sada Korin bidu 10 ayat 10 tuli. Pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia.
Dan kalaupun kamu dicobai, ia akan memberikan jalan keluar. Ada jalan keluar bersama Tuhan. Amin. Alaniaha ala nang hehe Tuhan Yesus. Nung morang imana manaluhon hamatean. Manaluhon sibolis. Monang mahita. Peragam di pangujunon narotu hita. Molo totong do hita marpangusadea tu debata. Monang mahita. Ay mulu madili do hita. Manang talok. Percuma do. Marminggu. Tapi tong do iba susah. Percuma do ringgas marpunguan alay rodo pangujunan tao nga manginang mulurobe ak kahasusahan pangujunan didok Apostol Paulus di Roma 5 ayat 3 ujian doy dang nalaw mga ko hapor siyaon na manguji hita do ngawla ni dia hapor siyaot tay kan didok mampu do hita ala di boto di batado hagugutta olah ni dia dan di luas debata malu bahasa Indonesia nah itu Allah tidak mengizinkan kita jatuh kepada pencobaan melebihi dari kekuatan kita. Allah mulai termadele kita marsa kita kadang berminggu biau tang tikos Tuhan nih mago mahita. Jadi dia mua manami na hinahulungan. Dung di patari daw Tuhan Yesus hadirion na tuak kasih siani. Hari lepas hari lamu mago makaro habiri. Opa puluari ma liling na Tuhan Yesus patari daw dirina tuak kasih siani. Dukoni barani manasida mabaritahon Tuhan Yesus patari daw dirina tuak kahalak jahuri. Daladina saur to di purbadia dang sebelum ipe dang mabiar benasida patari daw dirina tu halak jahuri. Jangan sada do na gabe poda manang tona ni Tuhan Yesus tuak kasih siani nalau si ulahonon nasida. Ya ayat 21 benak kaning di dokwat ta Yesus. Songon sinurunia mayau suruok kumahamu. Songon sinurunia mayau suruok kumahamu. Tu dia suruhan ni Tuhan Yesus. Nasida. Marbarita nauli pasahat ton hatani debata tuak katorob jolma. Akan asoporsea dobe tu Tuhan Yesus. Jadi dia mua manami na hinaulungan. Mulu nung tajalo Tuhan Yesus sebagai Tuhatta. Jala tapakilalahon asi ni rohana. Dabaritahom may tuwakka dongan. Ido tugasnya hakalat na porsia. Ido tugas ni huria. Ise may huria hita. Yayu nang mata di barita nauli hola didirita. Molosongoni do manginang. Dang partohap kita di harajaon ni debata. Moloholan di hasianganon kita makirim. Dapatan na molohola tu didirita nga. Mana penting aku ngapor saya ngaring gaso. Tidak boleh begitu. Kata Tuhan tidak boleh. Beritakanlah Injil kepada semua orang. Salelek kita mangulu di Portibion. Jenak songoni duhuriat ta manginang. Mulu bereng lu prasasti di Saka tahun 50 mahuriat ta dibaen peletakan batu pertama na berarti nunga 2 tahun. Itu kan? 56? Iya, pas. Berarti molocol mai 56 tahun nunga pangulihon anak pangulihon buru. Kadang mas tadi tugasnya orang tua hamudo nama dokoni ai bi niripu do nung marpahop puiba ngasonang be. Ate. Ape
dung marpahupu iba Roma ya nakon. Oma, jaga jo pahupu mon. Papa, Roma jo madongani hami. Nanggo pala madongani hami. Tetak dope adong tanggung jawab. Apa ngamar pahupu? Ngai par sekolah ipagurang marsik belga marsikola garejo manguli-muli di pamulio di pestahon. Sampai sudah dong asahuda di gora. Tubuh makian akon. Berpikir orang tua ngadabu bihamin tinggal do inatta inhamatai do soalnya inatai bunga bubi merdelani marsonang-sonang. Tapi ternyata dong pahopu. Dang bui manang tu dia. Roh tu sob, oma indah buruna. Marwe jaga pahopu mon. Pigaleleng. Baik ko sapi bui merdala ni mana Indonesia. Tak selesai tanggung jawab. Songonido nang huriatta manginang. Tak selesai tanggung jawab ni huriatta. Mulu nung 56 tahun umurna. Ikut tong do marbarita nauli. Ikut tong do pararaton hatatan ni debata. Aku lah tugas sama kapadita tugas tadi. Baritahu ma debata naung ro tu hadiriomu. Sahapum mai tu akan nasoporsea do tu akan naganggu rohana. Amin. Artinya di sia mang dakkola marianakon huriaton ikum marpahupu marnini marno sampai seterusnya. Bolu pesonari kita membangun secara fisik. Berarti tak saya olah di suatu tugas tak. Bolu dang bui hamulau marbarita nauli tongos kirim akka dikirimun tuak karena lau marbarita nauli. Jadi dia mua manang ama namin ido Tuhan Yesus. Songon sinuruni ama iau surokku matuhamu nunga porsehamu tuau alai gudang do pena so porsea tuau tugasmu namai. Ninda Tuhan Yesus tuak kasih siani. Jadi dia mua manamin ay naulongan. Asa buha, asa unang marisuang hatani debata naung mian di bagasan roha nang pikirata. Jalai kota bereng do marang iko marpakirimo dohita adong hanguluan di balik ni hanguluan si sonari. Ate amang ina. Adong hanguluan si salileng nilileng na. Mulu taingok luak ka nataholongi naung parjulu bah tokkid do hape parngulunon nita do satokin ala ingok ma tiketmu di Portibiodo di leo debata baru boy masuk tu harajon mulodung mate ngasalpu besude. Jadi dia mua manamin ay nahulungan di pahot tuat ta Yesus hapor siaw niya kasih sianay asa girgirna sida marbarita nauli tu torop halak nangido na sa hatu hita tikyon sa hapom matuhani tuak kadongam mulu pe nung Kristen mana alay belum tentu tugu hapor siaw na sa hapom may ayong ngau pakilalahon asini rohani debata ima babua tuak kadongammu. Asa buha, asa doho ti mana porsea tutuhani. Pabuha manaong hehe Tuhan Yesus, pabuha manaong monang Tuhan Yesus maralohon hamatean, marhiti ha porseaon naong disahapot tuho. Asa torop, naro tuharajaw ni debata sugut, rap doho tita. Siol do rohamu na manginang, sahat tu banwa gijang. Manang hola di Portibiodo target muna. Saya mau hola di Portibiodo target manang dohot tuhara jauh ni debata. Buluau dang buluau hola di Portibiodo target tu. Bersaha do tu banua gijang tuhara jauh ni Tuhani. Amin.
Bertanya kita. Mau lihat yang di huali di bata. Di salah hatam naung di matol hatso di tonga-tonga ni pungwan nami. Di patari daw ko hadiriom mutuak kasih siamnya le Tuhan. Jaladina habuk ni roha nasida ala hamati ammi. Alai dari patuluon hehe dohosian hamatean. Asa marhite na pinadaridam kirim tu nasida gabe hot haporsian tugu gabe kirim nasida marbarita na uli ido to nam tuham yale de bata dang matadi pasu-pasumi hola di hadirion nami ikut tongdo barita honon nami hatami tuh kadungan nami na suporsea jalan agang gurohana asa torop halak persea tuho alani Tuhan lopok kumah hatami di bagasan roha nang pikiran nami mau lihat ini mah diwali di batang jalo matang yang nami marhiti anak mutuan Yesus amin asarim maita salu na jongjong. Jadi di dok tuata Yesus mang tuak kasih sianna. Ala di dahuau bain nagawe porsea ho. Mertua ma akana porsea atik pe so di ida. Tapuji debata. Tapuji parngulumuna ulahon ma hata ni debata bangasahon gugu na siyan ni mana jalo ma pasu-pasuna jadi pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata ma buhina tuamu jala asi marohana midamu didopakon Tuhan debata ma buhina tuamu jala di pasaorhon ma damena tuton di munabe. Amin. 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 Budul bamu bertanya kita di bagasan ratabe. Amin. Horas Madita. Salam.